Nyontsi mridungao harumwa ze nyido zahe shabakati internet ya Light FM, nyontsi hawadja mdjo hundra bahati uridungao harumwa ye site nkuu yahatru heze habari zahatru za Komori. Leo ridhukuru ha undro ya ukaya ngaridjihundrao harumwa omdji wa ezi wa Moroni, haswa tanda pvanu harumwa le jumba la msomo la ntsini. La msomo la ntsini ili la l'école Abdulhamid, ili wandru washinde waone namna pvwekao ze ndzia zini nde zatomoliha manane, nde zatomoliha manani zilio sawa na mabao ya urele ya mraha. Yo nde mana pvwekao leo ritsauza ili ridhuru mbapvi omkabala unu, ili ripare ye daula hau pvwadzima ne mhuu wahe, ili ripare ye sirikali hau pvwadzima ne mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, ili huonesa ya ukaya ze ndzia zinu nge ladhimu hau harakifu zirekebeshewa, na zinu zontsi ngazidjo usababisha rikubali ya ukaya ndizo ngaridjo hudhuria oharumwa ye émergence yahusu mwaha 2030, ndo ukaya ze ndzia zinu nge pasao zirekebeshewa. Pvwatsina zini yapvo ngaridjo urambua ya ukaya unu mnyanya ndiwo pvwaikao ye sirikali ngwa udhukuruo. Lakini wandru kwano udjo hudhuria oharumwa émergence pvwatsina ndzia, na zinu zontsi pia ngazindjio. Na zinu zontsi ngazidjo usababisha wandru washinde warambue. Ye nde mana pvwaikao leo ngaridjihundrao harumwa ye ndzia ya pvanu Abdulhamid, husiha Ifere na Ite, ili wandru waone rimonese mbapvi namna pvwaikao ze ndzia zinu, na ndo upara hawadjau ye sirikali yahe mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, wareshawiri hau harakifu harumwa ze ndzia zinu pvwaikao leo rirenge ye shabaha shinu, renge ye zilera zinu, ili handza riwaonese. Lakini ritsiduwaze ukaya randzi ndo mwaha 2019 Colonel Azali Assoumani yarenga ze mamlaka ha mara ya saya. Ze ndzia zinu zitrilwa mwaha 2022. Hata uwaswili mwaha 2023, huwaswili mwaha 2024, pvwaikao ngarifalikiyo ye makati ya mwiso yanu, ze ndzia zinu kazitsi. Yaani zinu ndzia pvwaikao zika zinikiwa le jukumu na madaraka ya shirika la Tanzania, pvwaikao wo ndo wenyi wakautria ze ndzia zinu imahu kwadja zitria he namna pvwaikao nde ya ladhimu, wadja wafanya mafitsi, wende zao na hunu nge pasao ye sirikali mdo ranku ya ditso ye mashirika pvwaikao ndo wadhwaminishiwa ze ndzia zinu, ye mashirika pvwaikao ndo wanikao ze hazi zinu ili urekebesha ze ndzia pvwaikao ngazidjihundrao harumwa ye Komori ya ukaya mdru atsidje harenge mali hapviri hende zahe pvwatsina ikaya hafanya hazi ya msinadi pvwatsina pvwaikao hafanya hazi pvwaikao nge ladhimu. Pvwatsina pvwaikao mdru ngufanyo hazi pvwaikao ya ladhimu. Yo nde mana pvwaikao wangalizi wastamilifu watru wandzani wahe shabakati internet ya hawadja onane Light FM leo. Ngarionao mbapvi hanu pvwaikao leo ndo rizuruo nasi ngaritsauzao. Nasi ngaritsauzao harumwa ye mikabala yinu ili rimoneseni mbapvi ye namna pvwaikao leo nge pasao ripare ye sirikali yahe mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani ya ukaya ze ndzia zinu hau harakifu, hamgwine dine Jalla Jalalu nge pasao ze ndzia zinu zirekebeshewa ha msinadi ili Wakomori ngwadjo ulawa oharumwa shihidza, Wakomori ngwadjo ulawa oharumwa ze balbala pvwaikao ngwaonizo ya ukaya linu suala mkinishiha ya ukaya, linu suala mkinishiha ya ukaya riwaswili apvengo harumwa émergence yahusu pvanu mwaha 2030. Eka mdru ngupviro harumwa ze ndzia pvwaikao ngazidjihundrao harumwa mdji wa izo Moroni, mdru ngupviro he namna pvwaikao nde ya ladhimu. Ye magari katsutabiha, kudjuhamba uwanadamu, na zinu zontsi, alhakikatan, owakomori wontsi hawadjau ngwadjo djo kubali zinu ya ukaya ndizo ngarendelea oharumwa émergence. Ye ndzia inu ridhukuru ya ukaya itrilwa randzi ndo mwaha 2010, randzi ndo mwaha 2022, RDG sa riwaswili mwaha 2000 wa 24, omwaha 2023 zendziya zindziku. Je, wandru kwadjelewa Komori? Wakomori wontsi kwadjelewa ezadjiri hata zendziya zinu zatomoli hamanani. Wakomori wontsi kwadjelewa le suala linu hata mpaka ndezi nyakati zinu. Yo nde mana pvwekao wastahamilifu watru wandzani pvwekao ngamridungao pvala hata mpaka nde makati yanu ngarenga eshabaha shinu, nanu wakati makhsus, hama ndo u, rishinde rimwelezeni mbapvi, rishinde ripare edaula hawadjau haukaya, inde dauru yahatru si watrangazadji, ndo utanabahisha esirikali, hodjumwa ezendao ndro, ridje pvanu rizambe ezendao ndro. Zo karina udjo hini. Pvwatsina uduwaza, ezitsohenda, ezitsohenda ndazi, ezitsohenda ndo uka zendziya zinu, ngeladhimu ye sirikali ya nyumeni pvwekao ngarinikao muda wa ntsihu djana, yo mezi miraru, warekebeshe zendziya zinu. Pvwatsina he namna inu, yapvo, kapvatsi ndrongo hodjumwa, ngeladhimu zendziya zinu zirekebeshiwa, emagama yanu yadje yarekebeshiwa mbapvi, izo zontsi, izo zontsi pia aidhwan, ngaridjo ukubali ya ukaya isirikali ngwandzo wafanye ndrongo. Pvwatsina zinu, karina ukubali. We. Pvwatsina zinu ke sirikali leo wadjuha, harumwa omdji wa izo Moroni, zerutu zinu zidjihundao, quelle que soit route nationale, quelle que soit secondaire, sha haina mdji wa ikao ngedjihundao harumwa e Komoro, haswa tandu mdji wa ezi wahe Komoro Moroni, ngeladhimu zendziya zinu zirekebeshiwa. Pvwatsike mafitsa he namna inu, parce que unu mnyanya. Pvane sirikali si karido mwelewani. Nyi mrongo wadjeni hudja pvapvanu, warongo wadjeni hudja pvanu wadjafanyi. Wadja one hindri. Ha? Yo kaikiri. Ngeladhimu apvenge dingohi wandru washinde warambuwe ya ukaya. Quelle que soit, zendziya zinu zirekebeshiwa. Wadjeni wadjo harumwa entsi inu. Eka mndru hadja pvanu hadjirigari, ha mndru hadja pvanu ngena gari ngubaliyo. Sha yake sûr ya ukaya, eka hadoredjo hawo, harumwa entsi heka nenda lapitali. Yo ngeladhimu esirikali mrambuwe iyo. Wadjeni wadjo pvontsi dju pvanu, ngeladhimu ka wadje waroha, warohe ha usalama na amani. Sha eka mdjeni hadja pvanu, hadja hadjirigari, ngulibaliyo henda za hende harende herewe. Heze ndziya mbi, apvo isho yahundra hindri. Kana paro dja hunu tsena. Kapvana udja wandru hunu tsena. Pvane sirikali nyi ndo hafili hamorenga wandru wadje Komori. Wadje waone hindri. Wadje warende. Undanyi. Nganyiri kuni haudje. Esirikali ngarimparaoni. Hau harakifu zendziya zinu. Mzirekebeshe. Kaina ukiri ike he namna inu. Kaina udjo kiri ike he namna inu. Ye magali. Sawa ne mabao ya urere ya mraha yalo ho mdjini hatru. Sawa ne mabao ya ntsu yalo harumwa ze place za hatru ho mdjini hatru. Makati wikao sudjuha, ili wandru wangaliya na zinu zontsi. Hama nde namna pvwekao ngarizidhukuru na zinu zontsi. Hama nde namna pvwekao ngarizamba ulewo ngepasao esirikali hau harakifu wareshawiri, ngepasao esirikali hawadjau, le suala linu, walihundriye shawiri hau harakifu, ili zendziya zinu zirekebeshiwa, ili zendziya zinu zangaliwa. Kapvatsi mndru, ntsuone mndru ulo pvanu Komori udjo subutu abale gari lahe, yapvire hundjau. He namna hapvo. Hauka mndru ngudjo riliya le gari. Badi eka wo taximan wa Vincent kwa gari la wandru. Badi eka wo taximan wa Vincent yanikiwa gari la wandru. Yafanye taxi. Yatsona imani, ngudjo livitsa hunu. Sha hena mndru ulo na gari lahahe bidhati, kana subutu alivitse hunu. Ngani mlapviyo. Kana subutu alivitse hunu, he namna pvwekao ye pare ndiyamenyiha. He namna pvwekao ye ndziya ndiyamenyiha. Zinu zontsi pia leo ngaridjihundrao harumwa likoli ya msomo ya ntsini, bavuni mwe likoli ya msomo ya ntsini ya Ifere, mbapvi hanu pvwekao ndo ridjihundrao. Ngarundura gadili ite hawadjao. Hunu mbapvi hanu pvwekao leo, wastahamilifu watru wandzani wahe shabakati internet ya hau pvwadzima ne Light FM na zila mbao za kimatangazo pvwekao leo. Usharikiana pvwadzima nasi. Ngarimonezao, ngaridhukuru zinu ha ondro ya ukaya nge pasao e sirikali ha uharakifu ye ndzia yinu irwashawiri. Nge pasao ha uharakifu ye ndzia yinu yangaliwa ha ukaya tsa inu itomole hamanani zinu ridhukuru ha ondro ya ukaya randzi ndo mwaha 2022 ndapvo ikao e ndzia yinu yahenda na ufanyishiha. Ndapvo ya ukaya ze ndzia zinu zende na urekebeshiwa hata mpaka ndapvasa ze ndzia zinu zimenyeha randzi ndo mwaha 2023, ze ndzia zimenyeha hata mpaka ndapvasa e sirikali waduwaza le suala linu. Na hunu mahala wekao baadhwi ya madhwamana wa kisirikali wo udjo upvira, baadhwi ya madhwamana wahe ntsi inu warumadja na huwaswili wo udjo upvira hunu, waduwaze ze ntsi, waduwaze e ndzia yinu. Na mtsodja mtsiye wanazipvande wa robi. Na mtsodja mtsiye mbapvi za zindru ili heni gari pvo ikao ngalidjo upvira oharumwa mkabala unu, lipvire he namna pvo ikao ndiya ladhimu, lipvire he namna pvo ikao ndo listahikiyo. Iyo nde mana pvo ikao leo wangalizi wastahamilifu watru wandzani pvo ikao ngamrikubaliyao ridungane ha usawa oharumwa ze mbawa za kimatrangazo za huyontsi leo, ritsaho za hudjumwa zinu ripare daula ha ukaya hazi hatru tsi ndo ukaya ridje pvanu rambe ndjema bahi. Hazi hatru ndo hudja pvanu hau ridje rambe mbi bahi. E hazi hatru ndo utanabahisha e daula, ndo utanabahisha e sirikali hudjumwa ezi ndao mro ndazi, ezi tsuhenda ndazi. Hama ndezi zinu kazitsuhenda, nge ladhimu e sirikali mdje mbayi e magali yanu. Nge ladhimu ze anzima zontsi zirengwa ili mdje mrekebeshe zinu. Yapvo ngapvo ukubali ya ukaya kweli karitsi harumwa mnyanya wa émergence. Sha eka mrantsi he namna inu, wo mnyanya. Ngarimwambiyao nasi karidjadjo handza leo rihime pvanu rionese zinu. Sha ridjo handza rihime pvanu rambe ndrongo ndjema za Raisi Azali. Izo ndizo si wasaya radjo hutadjia, ridjo hutadjia rihime pvanu, ka ngaramba ndrongo, rambe ze ndjema Raisi Azali yezifanya pvontsi dju pvanu. Sha karidjadjo handza rihime pvanu ronese djao. C'est-à-dire ka nge pasao ze ndzia zinu zirekebeshewa. Ze ndzia zinu zirekebeshewa he namna pvo ikao ndo ya ladhimu. Izo zontsi pia ngazidjo usababisha wakati wasa eka riheya pvanu ngamrangaliyao, rimwambiyeni ndrongo ndjema pvo ikao e sirikali ngwazifanyao. Ha ukaya e hazi hatru tsi ndo uka pvanu ridje pvanu ridje rambe mnyanya, rikritike, rambe ndrabo. Izo tsi nde zahatru. Zahatru ndo ukaya ngasina droit ya hamba mze sirikali ya ukaya zinu wafanya zinu ndo ndjema, zinu kazitsi ndjema, zinu nazangaliwa, zinu zitsangaliwa. Zinu zontsi pia nge ladhimu ha uharakifu ye sirikali. Eka kweli ngamwambo wa Komoro hadisi ya msinadi, ngamwambo wa Komoro hadisi ya kweli, ze ndzia nazilekeziwa, haswatan zidjihundro harumwa omdji wezi, haswatan e ndzia yinu, haswatan e ndzia idjihundro yapvo pvwaka udjihundra le djumba lahe Sepam. Voilà. Laka udjihundra pvo djumba lahe Sepam. Samahani, laka udjihundra, haswatan e ndzia yaka udjihundra yapvo djumba yahe Dialogue National. Wakati pvwekao ze dialogue zaka hwendelea pvwaka le djumba lilo. Uwaswili harumwa e ndzia ya Maleshi. Le pare lilo, litomole hamanani kalitsi. Nalila litulwa sana linu, omwaha 2022. Eza djiri hindri bo mze sirikali, mtsofanye za mladhimuni. Endazi, namrekebeshe ze ndzia zinu. Watukufu wangalizi wastahamilifu watru wandzani. Watukufu wangalizi wastahamilifu watru wandzani pvo ikao leo mkao ridunga pvala hata mpaka nde makati yanu, risana rimonesa ni mbapvi ya ukaya nge ladhimu mze sirikali udjuhe ha uharakifu, mrekebeshe ze ndzia zinu ha ukaya zinu zontsi pia eke Komoro yeni ya pare, eke Komoro ze lapitali, lapitali ya Maarufu itimu, ze lapitali zindji zilo pvontsi dju pvanu zitimu. Izo zontsi pia ngazidjo usababisha ye Mkomori ngudjulawa ye falsafa ne fikra ya kindrwa dingoni yalo nayo ya ukaya karina waswili harumwa émergence, labda wakati iyo ka zinu zontsi pia ne maesha ngayo hamsina nde Mkomori ngudjo amini ze fikra pvo ikao e sirikali leo uzihabili ya ukaya nge pasao riwaswili harumwa émergence. Ho rizuya ho mwaha 2030, mwaha 2030, ya ukaya riwaswili harumwa émergence. Na zinu zontsi ngazidjo usababisha ze ndzia zinu zirekebeshewa, na zinu zontsi ngazidjo kusongeza apvenge ze ndzia zinu hawadja ubungu hipvendza, wandru washinde waziparise, wandru washinde wazirambuwe, wandru washinde wazielewe ukaya ze ndzia zinu mkinishiha eka ngazirekebeshiwao. Ze ndzia zinu mkinishiha ya ukaya eka ngazangaliwao he namna pvo ikao ndo za ladhimu, yapvo wandru wontsi pia ngwadjo ushinda warambuwe, yapvo wandru wontsi pia ngwadjo ushinda watanabahi, wandru wontsi pia ngwadjo ushinda waelewe ya ukaya alhakikatan leo ngaridjo waswili harumwa émergence yahusu mwaha 2030, eka harumwa ze ndzia zinu, zinu zontsi wandru wapvirao, ngazendao, ngazirekebeshiwao he namna pvo ikao ndo ya ladhimu. Ridhukuru ya ukaya ye ndzia inu itomole hamanani hakuu, nasi ndo utsaha ripare e sirikali ha Mngu ne dini Jalla Jalalu, ripare e sirikali ha Mngu ne dini Jalla Jalalu, wareshawiri ha uharakifu ye ndzia yinu, wareshawiri ha uharakifu harumwa e ndzia yinu zidjo usababisha mono randzi wakati radja pvanu, gari dzima de lapvira, ahlan ya ukaya e ndzia yinu ketsupvirwa. E ndzia yinu ngedjo upvirwa ke pare yinu ilekeziwa. E ndzia yinu ngedjo upvirwa eke magari yanu myaonao yabalwa. Yapvo nge mze sirikali ihantsi ze ngozo ulo nizo. Mze sirikali ihantsi uhonde ulo nuwo. E sirikali yahe mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, namdjuhe ha uharakifu. Namdjuhe pvanu pvasa kaitsi wakati wa bidi. Ridu hamba projet nge bidiyo, ze ndrongoo zindje ndziani. Namdjuhe ha uharakifu, mbaye e magari yanu, ye ndzia yinu idjo djo upvirishiha ho wanadamu handani, ye ndzia yinu idjo djo upvirishiha he magari hapvili, ye ndzia yinu idjo djo upvirishiha mo wandru wekao ngwaona e mabekani. Hata wandru, hata kwa mtsuona mndru wa guruweti yapvira hunu. Unu mswiba wenda mno, mahala mbwe ikao leo kamtsuona mndru wa guruweti wekao leo hatsauza mbapvi yapvire harumwa omkabala unu, hatsauza mbapvi ili yapvire harumwa omva unu, ili yashinde yarambuwe, ili yashinde yelewe. Zinu zontsi pia ndapvo rimonesani haundra ya ukaya ye ndzia yinu, ndizo pvanu rizambao. Itomole hamanani pvwatsina hata mba taradudi, itsoka yontsi imenyeha pvwatsina hata mba udziro na zinu zontsi, iyo nde mana pvo ikao leo si utsaha ripare mze sirikali, si utsaha ripare e maraiya, si utsaha ripare owandru itsoka yontsi ha uharakifu waelewe ya ukaya le suala linu kaitsupasa liduwaziwa. Le suala linu ngepasao ulangaliwa he namna pvo ikao ndo ya ladhimu, na hunu e daula mrongoni ya ukaya hama zirwadjina ngazo hafilishao. Kabla ya ze ndzia zinu zirekebeshiwa, ngazidjo urisababisha rihundre ndzia ya upvira. Ze ndzia zinu zirekebeshiwa ngazidjo usababisha ye maendeleo ya yontsi na barnamaji zindji wekao ngazidjo upasa apvenge wandru washinde wazirambuwe, wandru washinde wazielewe, wandru hawadja washinde watanabahi ya ukaya oharumwa le suala lahusu ze ndzia zinu. Linu suala pvo ikao ngilo muhimu, linu suala pvo ikao ngaliladhimuo, linu suala pvo ikao alhakikatan leo kaitsupasa mze sirikali uduwazi haki, filme le gari, filme. Ngamonao ngamone magari pvo ikao ngapvirao hunu. Yo magari mashashi, magari ikao. Mazofera he magari wao, ngwatabihao. Pvanu mze sirikali ngodazo, mze sirikali ngofanyo he namna inu. Hata ndi. Zinu zontsi pia kena udjo ukiri. Zinu zontsi pia karina udjo udaza oharumwa ye nukta inu. Ngiyo wadjibu ya supara mze sirikali ha uharakifu ye ndzia inu itrilwa. Karina udjo udaza. Zinu zontsi pia, alhakikata, ndo ngwahipvendza karina udjo udaza, karina udjo uruwa ya ukaya ze ndzia zinu, inu ndzia pvo ikao ngepvirwao ni wanazioni, ngepvirwao ni wandru wendji hundjia harumwa e majumba ya misomo. Reka ndo harumwa le jumba la msomo la ha daraja ya juu ya IT, huwaswili Ifere. Bapvuni ritsi duwazi ya ukaya ho panda dju hunu ngamono ye école Abdulhamid, école française, hawadjau, ze likoli zinu ngazidjihundrao pvanu. Yapvo lakini mdru hashindi harambua, mdru hashindi helewa haundro ya ukaya zindzia zinu alhakikatan. Zinu zontsi pia wo mdru ngushindo harambua, mdru ngushindo helewa ya ukaya zindzia zinu ngeladhimu zirekebeshewa, ngeladhimu zangaliwe he namna pvo ikao ndo ya ladhimu. Nasi ngaritsahao ha mara ya saya, ye sirikali, le suala linu, wandru warinko ya dzitso. Ngepasao ye sirikali ha mara ya saya, wandru washinde walirambue, wandru washinde walirambue, wandru washinde welewe ya ukaya karina udjuwa bo mze sirikali, zinu ke karizamba. Iyo bo mze sirikali alhakikatan. Karina udjuwa harumwa ye nukta inu, harumwa ze ndzia mbi pvo ikao ngazidjihundrao oharumwa ye kapitali yahatru Moroni, oharumwa omdji wa yezi, o udoyo wahe Komori Moroni ya ukaya, ye magali yanu pvo itsuka yanu mabao, ya urele ya mraha, yadjihundrao harumwa ze plasi zahatru ketsuka yanu mabao ya urele ya mraha, hau mabao ya urele ya mtswe. Sha zinu ndzia za upvira. Yo kaikiri, wandru wambilwa ukaya ngauna daula pvatsina ndzia. Yo tsi daula, wo mnyanya. Eka riwaswili daraja iyo, kaina udjo kiri, rambilwa ukaya leo ngasina daula pvatsina ndzia, ye shindri nisho. Pvanu ye mastaajabu ruonao ye mze sirikali, nyi udjo lahiki wadjeni wadja pvo ntsi dju pvanu. Est-ce que wadjeni wonu, pvanu udjo waono hindru wadjeni pvo ikao waudja harumwa entsi inu? En regardant harumwa angalia. Angalia hamba ni hula. Pvanu leo, rikautsi hamba pvi, na message mtiti, rakautsi hamba pvi leo, ronese mze sirikali ya ukaya ze ndzia pvo ikao ngazidjihundrao harumwa mdji wa izo Moroni, zandjia bandi ya, zandjia ho mirayano harumwa mdji wa izo Moroni, ze ndzia zinu zitomole hamanani. Ze ndzia zinu habeshelia, wastamilifu watru wandzani, zinu zitrilwa randzi ndo mwaha 2022 na shirika la shidjeni wekao ye sirikali waono ebiswara ndjema, hau waono wakati uwo ya ukaya ngwanikao owadjeni wao zihazi izo wazifanye, wendelie nizo. Hata mpaka zinyakati zinu, zihazi zinu zitrilwa. Hauka rimonesani haundro ya uka Colonel Azali Assoumani, randzi ndo mwaha 2019, harenge zimamlaka ha mara ya saya havoti pvo ikao havotiwa ni Wakomori baadhwi yahao oharumwa emasiwa yanu hatrende e Komori. Omwaha 2022 ze ndzia zinu bo Mngu ahipvendza, zindjia ndziani, zitrilwa randzi nde pare inu. Randzi nde pare inu. Pvo ikao ze ndzia zinu nde zahende na utrilwa. Randzi ye ndzia la yapvo pvala Maleshi, waswili pvo pare dju pvanu. Bo Mngu ahipvendza. Randzi pvanu, École Abdulhamid, École Française, huwaswili ite ifere, huwaswili mbapvi hanu pvo ikao leo ngaridjihundrao, ya ukaya linde le djumba la msomo ha daraja ya ntsini ya École Abdulhamid. Ze ndzia zinu zontsi pia watukufu, zika zende na hutrilwa randzi ndo mwaha 2012. Lakini huwaswili mwaha 2023 ze ndzia zinu zihibuka mahiba shetwani, yani zimenyeha, zitomole hamanani, ngizo sawa na mabao ya urele ya mraha mu midjini hatru. Yo nde mana pvo ikao leo ngarengo wakati unu ne shabaha shinu, ripare mze sirikali, hamgwededini. Ripare mze sirikali ha uharakifu le suala linu, walireshawiri. Wandzani watru mwakao ridunga harumwa shabakati internet ya Light FM harumwa zi habari zahatru, harumwa isita hizi habari zahatru za Komori, pvo ikao ngamdjoka ridunga emakati yadjao. Tosana salam, hudjumanyu, ala barakatillah.